Hello, hello. Dzisiaj 16 marzec 2026. Już zaczynamy zaraz ćwiczenia. Pogoda, jak widać, pięknie. Chińska restauracja, Restaurante Chino, Nuevo Mundo, Nowy Świat. Trzeba coś zjeść na kolację. Już mamy godzinę 4 po południu, wieczorny spacerek. Jest trochę wiatru, morze wzburzone. Samalla verið segja sko, Já, hinskotni fyrir með stífan sól. Sólið þarf að geta aðeins fyllt fæti, er það ekki?